ოძგუა არძოს. მა ვორექ ელენე ხაბურძანია, 5 წანერი ჯიხაშ კაცი. ხაბაღის ვავორექ, დასვენება რე. მანგარო მიმენატირ თქვა? ოხ, ოხ, მუჯგირ დღალეფ მიღნა საყვარელი. ცხანა ხოლო რე, სიტიბა ხოლო რე დო გალე ხოლო ბრაფე. თქვა მუ ამბე გიღნა, ზოთონშო ემზადებუთო? მა ვემზადებუ ზოთონშო, მა დო ჩქიმ მუმაქ დიშკა ქუდვონწკარი. დოთუნძუ, სიტიბა ხოლო ხო ქუმოკო. ანა ქოიჩქნანო მუ რე, ანა რე ჩქიმ ჯვეშობურ მაღაზა. აუჯი, მუზმას იმით გუმამწკარი მაღაზაშან. მა წი ფერი კამპოტო ბღოლი, არძოს უმოშო მიორთ ფერი ხოშ კამპოტ. გომწყუთუნ, თქვა ხოლო ქუტკაპაშ დიშენთ. იმედ რე, ჩქიმ ვიდეო ქიგეწონებრან. გირო ორდათ, მიორთ არძო. ჩქიმი სქვამი სამარგალო ნანა, სამოთხეშე ეშნაჭკირა ნანა, მაფშალიებ ღურჯულა ნანა.